Kibanza Imana mu isengesho. Tunataka tukaribishe Mungu kwa ombi. Mwaka gatondo umunsi wa mbere tugiriwe ibakwe rikomeye cyane. Mwae asubuhi ya leo Mungu ametubahatisha. Indwi ya mbere itangura ukwezi mu mwaka mushasha. Kandi umunsi tena leo kama mkugira neza kutona kutenda vema kandi umunsi na tena leo Mungu atakugusa. Hilo uzima wako atabadilisha maisha yako. Ariko mweho mushikame amaboko yanyu ntadende bukigwe kuko ibikorwa byanyu muzobihegwa ingero. Amen. Dukomera amashumari Yesu. Mupigie Bwana Yesu makofi. Ijambo rikomeye cyane kandi ry'ubugingo. Ni neno kubwa sana tena la maisha. Haleluya, haleluya. Amen. Arasubira nambi. Akaongeza kama ariko niwonyereka Yozefu. Hauwezi kunionyesha Yusufu. Ngira kubera ko utonyereka umbwira ni habaye iki umuronderera iki ndamukwereka. Sunambia afu na mimi nimukuoneshe. Nsangararusha. Nikakutana amechoka. Ndamubaza ati uzikurushe mu bantu bose bo kwisi mbonye. Nikamwambia unachoka kama unachoka kwa mtoto. Ngo ndabikubwiye. Nani ndio anakuambia? Umuntu yaje muri tewi. Mtu amekuja kwenye veo. Ariko yitembagaza. Yuko anaanza kujigeuza chini. Abantu watafisi Imana. Hawana Mungu. Wanarusha. Wanachoka. Wanarusha. Wanachoka. Arahiriwe. Abagize umwangu buhungiro bwawe. Bwana kimbilio lao. Kuonesha mwenye hana. Byose acamo. Siku zote anapitia. Anamumaganya. Anakuwa kila siku na huzuni. Ewe chewe na. Anasema mimi. Ariko umuntu afise Imana. Lakini mwenye iko na Mungu hazigaragaza. atapakuja Arabona karisuzumura. anadine kuja kazao. Amasi wa. Anasema wewe Uzonitamba hejuru. utanicheza hivi. Naho nzogwa. Atanikianguka. Zozuka. Naanguka. Naho nzotera. Atanikianguka. Zozuka. Kubera afise Imana. Niko na Mungu. Mana yaje. Ndakigenza ko tegeki. Naweza nikakisa. Ariko mweho. Lakini nyie. Ariko tweho. Lakini si. Imana iravuze. Mungu anasema. Ciye mu ijambo. Ukipitia kwa neno. Ababananiwe. Na kama kuna watu washindwa. Lakini nyie. Mushikame. Usimame. Nagomba gushikama. Amutasikia vizuri kusimama. Shikama no kuchanja. Aho ntabwo nawe gushikama. Gushikama. Kusimama vizuri. Gushikama ni kuvuga nko ngomba kugukwega ngo ndakusha. Sasa unataka kupokosha. Ushirishira mu ikare. Akafika na weka ndani kare. Ngomba rero gushikama. Hivyo ndio kusimama vizuri. Yuko mumeze gutya. Ungekuwa umeshakuka. Uvyumva ko atana bagushikama kugira ntutemba. Unapiko nasikia kama ngomba kugutemba. unaona kama nataka ukafika na weka nguvu vizuri. Haleluya. Amen. Sema sengesho. Nikakumbuka ile maombi. Imisi 70 ya siku 70. Nikiwa naomba. Oh, ni utena manajaja kusenga. Nikumbuka sana meza kuomba. Ukijamata kuona wewe. Nikumbuka ile tena. Kuna mambo ya kuomba. Kuna mambo ya kuomba. Wewe uri utsibukana.
biratunyuze pe twese dufite ijambo haleluya warayiruhiye amajoro
icyubahiro w'amana mashiga gishimishwa ndayumva tukuzamurire amashimwe w'amana tukuzamurire icyubahiro Yesu ashobora kuzirira Imana wibutsa aho yagukuye wibutsa yakurinze umwaka wose wibutsa yakurinze yarahambaye Imana yacu we Chima nakoya ineza yawe twarayibonye mu bihe urinze abihangari bitayiho Haleluya. Aya mashyi ntabwo ari ay'umuntu wese yagiriye neza igihe cyose. Chima nakoya urashobora kwitera hejuru ushimira Imana ukayivugiriza impundu ukayishimira yaguhaye akazi yarakugaburiye uyu mwaka yarakwambitse ariwo mwiza gusa haleluya
wa mbinguni. Ikwaka icho wewe itaguhaye. Mungu hawezi kukupa kile chenye ikwaka icho yaguhaye. Anakuomba kile chenye amekupa. Uyikorera mu byo yaguhaye. Unamtolea Mungu yale Mungu amekupa. Na kindi kintu Imana ishaka. Hakuna kingine Mungu anataka. Mana ni kurenganya. Mungu hawezi kukufezeresha. Icho yaguhaye nicho uyihamo. Chenye amekupa unamtolea. Icho gitume cyo kintu kitagoye cyane. Sababu hilo jambo sio ngumu sana. Niba hari umuntu ataki Imana iramuha. Kama kuna mtu Mungu hajamtolea kitu. Gerageza uyishu tuyibarire. Jaribu mwambie Mungu. Mpezagira nanje nkore. Nibariki na mimi nitumike. Yugururira nanje nkore. Nifungulie na mimi nitumike. Icho gutanga nanje nkore. Nipe cha kutoa na mimi nitumike. Tuza nanje nkore. Nipandishe na mimi nitumike. Ni telefone mugisha nanje nkore. Nipe simu ya baraka na mimi nikutumikie. Akazi nanje nkore. Nipe kazi na mimi nikutumikie. Imana uyisabye. Mungu kimuomba. Uyara kicho ugomba gukora. Unataka kumuonesha kile unataka kutoa. Imana ikikora. Na Mungu anafika anatenda. Haleluya. Amen. Yisaba na uyara kicho ugomba gukora. Muombe na ukiona mwanzo wa mwaka. Turasabye umugisha uherekeze ibikorwa bariko barakora kuko ijambo ryawe ariko ribivuga. Tunataka baraka ziwafuate njoo kisina lako linavyosema. Jambo ryawe rirambira nguri nyuma y'ijambo ryawe urekeresha ibitangaza n'ibimenyetso. Neno lako linambia huko nyuma neno lako kwa ulifuatishe maalama na miujiza. Jambo ryawe rirambira ngingero nziza kandi tsindagiye yuzuye. Neno lako linambia kipimo cha kujaa. Iyo ni umuntu azohabwa muco yateze. Huyo ndio mtu atatoa kwa kile chenye ametoa. Hezagira rero ibiganza byabo. Bariki mikono yao. Hezagira imbuto zo mu ndimiro zabo. Bariki mbegu za milima yao. Hezagira ibikorwa byose bagiye gukora mwana. Bariki zote wanaenda kufanya. Ugurura imigisha babure naho bari kwiza mu kwijambo ryawe ribivuga. Fungua baraka bakose na mahali. Mu buryo bw'impemu no mu buryo bw'umubiri. Katika kiroho na kimwili. Ndahagarika urugi mu izina rya Yesu. Nasimamisha katika jina la Yesu. Ndahagarika uruhombo mu bikorwa bariko barakora. Nasimamisha romba katika jina la Yesu. Ndaduza ubucuruzi bwabo mu byo bariko baracuruza. Napandisha biashara kwa vile biko nachuza. Reka promotion zidunge mu bikorwa bakora kubwo kugukorera Mana. Acha kupandishwa kupanda kwa yale kwa nakutumikia. Abisi neza wewe ntiwigerubesha. Najua vizuri wewe haujawahi sema kandi ntuzokwigerubesha. na tena hautawahi kusema uongo. Nakushimiye mwami ko wagusherekeza ijambo ryawe. Nakushukuru Bwana kwa kuwa unalifuatisha neno lako. Neza umuntu yakubashe nawe uramubaha. Kama mtu anakuheshimu na wewe unamheshimu. Reka umuntu wese ahagaze ahantu mu ngoro yawe. Hata mtu wote amesimama kando lako. Washoboye gutumira kuri uyu mwanya agashika mu bwiza bwawe. Mwenye umealika kakuja kwenye utukufu wako. Mana ugira icyo wokora. Mungu utende jambo. Urakoze ndakwizeye. Asante na kuamini. Uhinduka kandi ntuzohinduka. Haubadiliki na tena hautawahi kubadilika. Wewe uvuga ukuri kandi ugashitsa. Wewe kila siku usema ukweli na tena watimiza. Nakushimiye mu mwaka twinjiyemo. Nakushukuru kwa huyu mwaka tunaingia ndani. Ari umwaka wo guhezagirwa no kururanirwa. Kama ni umwaka wa kubarikiwa na kufanikiwa. Shetani yari yaramize pazobitahwa. Na benye shetani amemeza tabitapika. Nakushimiye kubw'imbabazi zawe. Nakushukuru kwa rehema zako. Mu izina rya Yesu. Jina la Yesu. Amen. Amen. Uri Mana ishura au Mana umuntu wabaniwe. Uri Mana ishura au Mana umuntu ananiwe. Reka twakira abashitsi bari hano. Acha tupokee hapa. Dusaba abashitsi mu ishengero bahagarare tubahe ikaze. Tusi wageni wasimame tuwakaribishe. Komera amashyi Umwami Yesu. Tupigie Yesu makofi. Abashitsi tubahe ikaze mu izina rya nde. Wageni tuwapokee katika jina la Imana ibakorera iki? Yesu abahezagire kandi abahica imitima yanyu yipfuza. Yesu abariki na tena ape haja ya mioyo yenu. Mwicare mu bibanza umugisha w'Imana ubane namwe. Mwikale baraka za Mungu ziwe pamoja nanyi. Twagomba tubanze duhe ikibanza Imana mu isengesho. Tunataka tukaribishe Mungu kwa ombi.
mwaka gatondo umunsi wa mbere tugiriwe ibakwe rikomeye cyane. Mwae asubuhi ya leo Mungu ametubahatisha. Indwi ya mbere itangura ukwezi mu mwaka mushasha. Wiki ya kwanza inayoanza mwaka mwezi. Ndumva tubanza gusenga Imana tugashimira Imana. Nasikia tunaweza tukaomba Mungu, tunamshukuru Mungu. Kandi ndabizi Imana iraza kubana nawe. Najua Mungu atakuwa pamoja nasi. Iki kibanza gitandukanye n'ibindi bibanza wahora utembereramo. Mahali hapa iko tofauti na pale penye unaenda kutembelea. Wewe iki kibanza ni cy'Imana. Kwa hiyo mahali ni mahali pa Mungu. Nashoboka ko hariho imanza nyinshi wagendeye. Inawezekana kama umetembea kwenye sherehe nyingi, ugataha uko wagiye. Unaenda na tena unarudia jinsi umekuja. Nashoboka ko handi bikorane bihuriramo abantu benshi waroyemo. Inawezekana kama kusanyiko la watu wengi umeenda, ugataha uko wagiye. Unarudia jinsi umeenda. Nashoboka yuko hariho n'ayandi mamariage waroyemo. Inawezekana kama umeenda kwenye zingine sherehe, ugataha uko wagiye. Na tena urudia jinsi umekuja. Ariko ndatangaza uyu munsi. Lakini natangaza leo hii, yuko uko waje atari gutaha. Jinsi umekuja sio kama jinsi utaenda. Haleluya. Amen. Ndukizera tena haleluya. Kama unaamini haya pasa haleluya. Na muntu numwe zimbere y'Imana. Hakuna mtu yote anaweza kuja mbele za Mungu. Asaje kuraba Imana. Anakuja kuona Mungu. Atauko yaje. Anaenda hivyo. Kandi uyu munsi. Na tena leo. Urabona kugira neza. Utaona kutenda vyema kwa Mungu. Kandi uyu munsi. Na tena leo. Urabona kugira neza. Utaona kutenda vyema kwa Kandi uyu Mungu. munsi. Na tena leo. Mungu atakugusa. Atabadilisha maisha yako. Atabadilisha. Atabadilisha lengo lako. Mungu yuko tofauti kama mwanadamu. Yuko anasema kama Mungu yuko tofauti kama wanadamu. Narudia tena kusema kama Mungu yuko tofauti. Jua vizuri kama Mungu yuko na mpango mzuri kwa maisha yako. Mungu aliyekuumba akakufanya vizuri, akakutofautisha na wanyama. Yuko na mpango kwa maisha yako. Amen. Usiangalie shida uko unapitia ndani. Shida za uko ndani haziwezi kukataza kutenda kwa Mungu. Usiangalie pesa unazalikiwa. Ile hawezi kukataza Mungu kutumika. Amen. Amen. Mana yo mwijuru, mana yo mwijuru, mana yo mwijuru. Ndabizi neza iyi tariki. Najua vizuri tarehe. Iyi tariki. Hii tarehe Nziza cyane. ni tarehe nzuri sana. Ya gatatu. Ye tarehe ya 3. Ku mwaka mushasha. Kwa hiyo mwaka mpya. Ndagomba uyu munsi nyene wa gatatu. Nataka leo usiku ya 3 Tandukana n'ibyago. Itatofautisha Tandukana n'agahinda. Utofautisha na huzuni. Tandukana n'abadayimoni. Utofautisha na mapepo. Tandukana n'ibyakugwanya. Utofautisha na vile vinakupiganisha. Tandukana na Satani. Utofautisha na shetani. Tandukana n'ibyakubabaje. Utofautisha na yale kuumiza. Ariko uyu munsi ufatane n'Imana. Lakini leo ambatane na Mungu. Haleluya, haleluya. Amen. Hari Imana idahinduka. Kuna Mungu habadiliki. Kandi iyo Mana ntinanigwa. Na tena huyo Mungu hashindwi. Kandi iyo Mana ntiruha. Na tena huyo Mungu hachoki. Ndakunda Imana Mimi yawe. napenda Mungu wa amani. Imana idaharara ngo iharuruke. Ni Mungu asiyezoea Imana ngo yo yahora umwizigirwa. ambaye anabakiani mwaminifu. Abantu bashobora kuguharuruka. Watu wana uwezo wakakumbuka. Ariko baguharurutse. Lakini sawa na kugeuka. Yo ikiguharara. Mungu anafika na kupenda. Haleluya. Amen. Amagara ashobora kuguhinduka. Hata inaweza kukubadilikia eko. Isi yose ishobora kuguhinduka. Dunia yote inaweza kukubadilikia Ariko eko. yo iyi si iguhindutse. Lakini hawezi kubadilika. Imana ibironse inzira yo Mungu kukwakira. anafika na kupata nafasi ya kukupokea. Hari abantu bakizera batunzi Kama kuna watu wanaamini hawapasi haleluya.
Ngoma, kitabu cha kabiri c'Ingoma. Tusome kwa kitabu Nyakati ya Pili. Kitabu cha kabiri c'Ingoma. Mambo ya Nyakati za Pili. Niho tugiye gusoma ijambo ry'Imana. Ndio penye tunaenda kusoma neno la Mungu. Witegure ufate Biblia. Ujiandae ushike Biblia. Witegure neza. Ujiandae vizuri. Urarondera igice cha 15. Utafute sura ya 15. Igitabo cha kabiri c'Ingoma. Nyakati za Pili. Igice cha 15. Sura ya 15. Abariho witegura gusoma. Ndio penye utasoma. Hanyuma wamaze kuhabona nagomba ngo mbere uko dusoma tubanze dusengere. Sasa umeshapaona, tuanze tuombe kwanza. Witegura gusaho hano tugiye gusoma. Wewe andaa hapo penye tunataka tusome. Leo tuanze dufate umwanya wo gusenga. Afu tushike muda wa kuomba. Nagomba usenga Imana uvuga ngo Mana. Nataka uombe Mungu kisema Mungu. Ngora kumaso. Niguse kwenye macho. Ijambo rigira ico rivugana nazo. Neno lako liseme na mimi. Haleluya. Amen. Imana igukora kumaso. Mungu akuguse kwa macho. Ijambo ryayo rigira ubushobozi muri wewe. Neno lake likuwe na uwezo kwako. Ijambo ry'Imana rivugane nawe. Neno la Mungu liseme na wewe. Kugira ngo rishobore kuguhindura. Kwa kuwa nikubadilishe. Nuko ijambo rizoba ryagukozeko. Hapo ni kwa kuwa neno litakuwa limekugusa. Haleluya, haleluya. Amen. Reka umuntu wese yisengere. Acha mtu yote ajiombee. Urashobora guhombera abandi baronkeye. Unaweza kuombea kile wamepatia. Wewe utisengeye. Kwa kuwa wewe kujiombea. Wewe udafasha umwanya. Kwa kuwa kushika muda wo gusenga wa kuomba Mungu. Urashobora guhombera. Unaweza kuombea. Ugahomba. Unahomba. Abandi baronkeye. Penye wengine wamepatia. Wewe udashoboye gufata umwanya wo kwinginga Imana. Kwa kuwa kushika muda wa kumsihi Mungu. Imana igukore ku maso. Kwa kuwa Mungu akuguse kwenye macho. Tuma nanje nataka Imana ingore ku maso. Na ndio sababu na mimi nataka Mungu aniguse kwa macho. Sio kutahura ukundi gushaka. Niongeze tena nielewe upya. Jambo tugiye gusoma. Neno tunaenda kusoma. Maana data wa Yesu mwisho. Mungu baba yetu. Wewe uri Imana ishobora. Wewe uko Mungu unaweza. Kandi uri Imana igira neza. Na tena uko Mungu unatenda vema. Rero ndaguhamagaye. Sasa Mungu nakuita. Kugira ngo uvugane nanje. Kwa kuwa useme nami. Iciye mu ijambo ryawe. Kupitia kwa neno lako. Kugira ngo uvugane nanje. Kwa kuwa ongea na mimi. Iciye mu ijambo ryawe. Kupitia kwa neno lako. Ugurura amatwi y'umutima. Fungua macho ya Ugurura roho. amatwi y'ubwenge bwawe. Fungua masikio ya roho. Uvugane nanje. Kwa kuwa useme na mimi. Ijambo ryawe rigira ubugingo muri jo. Neno lako likuwe na uzima. Nakubaha ikintu cyose. Natoa jambo lote. Imigambi ya shetani. Mipango ya shetani. Imigambi y'abadayimoni. Mipango ya mapepo. Imigambi y'ukuzimu. Mipango ya kuzimu. Imigambi y'abakonikoni. Mipango ya mairizi. Ubushobozi bw'umwijima. Nguvu za giza. Genda hano. Unaweza kutembea mahali hapa. Buhindukiza umuntu. Kwa kuwa ubadilisha mtu. Ubushobozi bwose. Hizo nguvu zote. Nabutegeka mu izina rya Yesu. Naamuru katika jina la Yesu. Nabirukana mu izina rya Yesu. Ufukuza katika jina la Yesu. Uhereye umwanya. Sasa hii. Ndategeka. Naamuru. Ubushobozi. Nguvu. Imana rurema. Nguvu wa Mungu. Ndakuzeti. Sema hivi. Mu izina rya Yesu. Katika jina la Yesu. Ubushobozi bwose. Nguvu zote. N'abadayimoni. Mapepo. Ndabyirukana. Fukuza. Mu izina rya Yesu. Katika jina la Yesu. Ubushobozi bwose. Nguvu zote. Umwijima. Haibilisi. Ndabyirukana. Fukuza. Ubushobozi bwose. Nguvu zote. Samaza abantu. Unaweza kuzuaisha watu. Ndabyirukana. Fukuza. Wewe Isa. Kuanzia saa hii. Nahamagaye ubwiza bw'Imana. Naita utukufu wa Mungu. Reka ubwiza bw'Imana bugende. Acha utukufu wa Mungu utembee hapa. Reka ubwiza bw'Imana bugende. Acha utukufu wa Mungu utembee. Reka ukore nk'uko ugomba. Acha utende jinsi unavyotaka. Turaguhaye ubugingo bwacu bwose. Tunakupatia maisha yetu yote. Impi zose zatwikurikije inyuma. Mapepo yote yamekuja yanatufuata. Abadayimoni batwikurikije inyuma. Mapepo yote yamekuja yanatufuata. Amajwi baza kutwigisha. Masauti yote yakuja kutufundisha. Abadayimoni baza kutudekuraja. Mapepo yote yanakuja kutunyang'anya nguvu. Abaza kuducika intege. Wenye wanatukata nguvu. Turabirukana. Tunawafukuza. Turabasora. Tunawatoa nje. Izina rya Yesu. Katika jina la Yesu. Reka mpemuye. Acha Roho Mtakatifu. Asubire kugendagenda Aongeze tena, tembea kanisa hili. Reka mpemuye. Acha Roho Mtakatifu. Asubire kuvugana natwe. Aongeze tena wale na Reka sisi. mpemuye. Acha Roho Abo Mtakatifu. umurongozi w'abera. Akuwe kuongoza Reka watakatifu. mpemuye. Acha Roho Mtakatifu. Abari wafatisha. Ashike neno. Urakoze Yesu. Asante Yesu. Tugukomeye amashyi. Tunakupigia makofi.
makofi katika jina la Yesu. Amen.